sareng sami ngiring ngrereh genah sané becik kénten. Duaning indik rahinané mangkin nggih, Dharma Wacana niki jaga kakawitin kénten. Ratu Pranda sané dahat suciang titiang, kénten taler jero mangku serati sami, nggih, sané banget baktinin titiang, adik-adik titiang, nggih, ring KKN Udut, nggih, sané sampun prasida rauh, sané prasida nyarengin rahinané sané mangkin, kénten. Kénten taler krama adat titiang sareng sami lanang istri sané sampun prasida, nggih, trem niki ring kahyangan druéné, ring Kahyangan Dalem, indik rahinané sané mangkin. Sadurung titiang nglantur, nggih, ngiring sareng-sareng nunas pamargi ring Ida Batara Betari sané malingga-malingga riki ring Kahyangan Dalem, mangdané napi kamargiang malih jebos, mangda prasida mamargi antar tur sami keluarga titiang sareng sami krama adat ngamolihang karahayuan. Inggih, kawitin titiang antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih, krama adat titiang sareng sami. Indik Dharma Wacana rahinané sané mangkin, Minggu, penanggal 6 Agustus 2017. Narasumber niki nggih ring Ratu Pranda saking Taman Sari, prasida sampun kamargiang. Kapertama niki nggih, mangda niki palet-paleté titiang kénten. Kapertama niki pembukaan nggih saking titiang ring bendésa adat. Kaping kalih niki indik narasumber niki nggih ring Ratu Pranda ring Taman Sari dengan topik nggih, topik niki indik karya druéné nggih, jagi karauh niki karya agung, mapadudusan agung, manawa ratna, caru balik sumpah, melaspas ngenteg linggih, lan mupuk pedagingan ring Pura Dalem Prajapati lan Pempatan Agung, Désa Pakraman Munduk Wulan, pinanggal 18 Oktober 2017. Nika kaping kalih. Kaping telu niki nggih, malih jebos disampun Ratu Pranda indik nggih ngicén piteket-piteket indik sirama rohani punika, wénten niki petakén-petakén wiadin tanya jawab. Ring nomor telu niki titiang nunas krama titiang sareng sami mangdané proaktif niki nggih, interaktif sareng Ratu Pranda. Indik napi niki yang kaitannya dengan topik karya ngenteg linggih druéné kénten. Nggih, kaping empat niki penutup, kaping lima niki malih jebos wénten pengumuman-pengumuman. Inggih, krama adat sareng sami, titiang jaken ten akéh matur nggih, duaning niki sampun kabanda antuk galah. Lanturang titiang niki indik acara nomor ping kalih, titiang sepenuhnya niki serahkan ring Ida Ratu Pranda sebagai narasumber indik napi nika karya agung ngenteg linggih lan pamupuk pedagingan. Inggih, Ratu Pranda, galah katur. Nah, pinih riin, Ratu Pranda ngaturang pangastungkara pangayu kami. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Dumugi Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Ida Sang Parama Kawi, sapunika taler Ida Betara Betari sané sami mapayangan iriki sajebag Désa Pakraman Munduk Wulan, asung katur nugraha. Panglingsir Ratu Pranda pinaka pamangku sareng sami sané ngaturang ayah iriki ring kahyangan, sané kusumayang Pranda. Jero Bendésa, taler sané kusumayang Pranda. Serati, banten, sané sisi kauh, taler sané kusumayang Pranda. Wénten anak-anak Ratu Pranda niki saking Unud. Nah, saking Unud, yang melaksanakan KKN, sampun sida rauh kadi mangkin, suksma pisan. Miwah krama sareng sami lanang istri, krama Désa Pakraman Munduk Wulan. sané tresna saking prana. Wénten pinunas kadi mangkin, mangda Ratu Pranda ngwéntenang darma wecana ngeninin indik karya drué sané jagi kawangun iriki, karya agung niki, karya agung, intiné karya agung, melaspas ngenteg linggih niku untengné kadi nika. Kamargiang ring Pura Dalem, Pura Prajapati lan Catus Pada. Wénten pinunas kadi sapunika dumadak sida ada Ratu Pranda nagingin, nanging sadurung Ratu Pranda nglantur mangda sami tatas, terutama anak-anak mahasiswa dari Unud, mangda tatas sira sané mabaos puniki. Nah, ngéten. Ratu Pranda parabé mangkin, ya, pepasihé Ida Pedanda Gedé Sukawati Manuaba. Wit pisan Ratu Pranda saking riki, saking Slemedan, saking Sukawati, nampek riki, saking Sukawati. Sakéwanten saking mangkin Ratu Pranda jenek sampun malinggih ring Griya Punyawati wastane, Griya Punyawati Taman Sari, Tabanan. Sakéwanten ring Tabanan seringan nganggén Griya Taman Sari, kénten wénten Punyawati ten nganggén. Ya, diastun kénten tetep ya nika ja taler. Griya nika taler. Kadi sapunika. Di Jalan Rawawangsa, dangin Kantor Bupati, nglawat tangga malih kedék, wénten Gang 5, nomor 14. Sira anak-anak sareng mahasiswa yang mau datang, Ratu Pranda sangat terbuka. Ratu Pranda sarahina-rahina tugasé, ya, tugasé dados Ketua Dharma Upapati wastane, Ketua Dharma Upapati ring Parisada Kabupaten Tabanan. Nah, sadurung tatas napi Ketua Dharma Upapati, Ketua Paruman Sulinggih, kénten. Ratu Pranda kasuji mangda dados Ketua Paruman Sulinggih ring Parisada Kabupaten Tabanan. Rauh mangkin. Dibi taler wénten pertemuan ring Kantor Bupati, indik pasamuan Paruman Madya Parisada, nika sampun akéh pisan ngranjing. Ratu Pranda membawakan indik materi Pitra Yadnya, khususnya Pitra Yadnya Nglanus sané tunas dibi. Ratu Pranda sampun nyobiahang diri ke sapunapi pamargin karya Pitra Yadnya Nglanus. Wénten taler indik kesucian pura nika, Pak Prof Sudiana nika memberikan. Nika yang dibahas kemarin. Adi Ratu Pranda sering pisan sampun kadi-kadi sapuniki, dija ja Ratu Pranda ngagemin karya kadi sapuniki, wénten res pinunas mangda Ratu Pranda memberikan garis besar sapunapi antuk nyanggra karya puniki, kénten sujatin kadi sapunika. Mangkin karya puniki, Ratu Pranda sampun nyusun buku. Coba kebagian, sampun, ya, kecil pisan. Santukan Ratu Pranda ten purun, yén karya ageng sapuniki nénten berdasarkan buku. Sios ring, ya, nak nyambutin, masangih, gitu, nak aluh nika, nggih, ten perlu nggih buku, Ratu Pranda nika. Nah, di Surya Bunga kéné, Ayaban kéné, di Sor kéné, pragat sampun. Ya niki ten nyidayang, kénten. Mawinan Ratu Pranda nyusun buku. Ratu Pranda nyusun buku, wénten dasarné, yén baos kadi mangkin, literaturné wénten, mangda sampunang ngawur bukuné, kénten. Ya. Nah, santukan saking riyin Ratu Pranda kadi sapunika, Ratu Pranda dumun dosén. Dosén riki Saraswati Tabanan dumun, mawinan yén nyusun-nyusun buku, nah, kadi biasa sampun nika, harus ada sumbernya. Dija rereh sumbernya. Niki sampun nyusun buku puniki, Ratu Pranda ngambil sumbernya siki saking Déwa Tattwa. Nomor 2 saking Siwa Rariangon. Nomor 3 saking Bama Kertih. Wénten malih sané siosan sakéwanten sebagai pelengkap saja, sebagai referensi wénten. Sakéwanten sumbernya nika tetiga nika. Anggén nyanggra karya agung. Yéning caru, caru agung kadi niki, rauh ring sampi menawi, nggih, balik sumpah, nggih, rauh ring banteng, nika balik sumpah wastane, kalau madya. Yén balik sumpah agung, nika sampun nganggén kebo, kénten, sakéwanten niki né madya pinunasé, kebo siki kéwanten riki ring peselang pamargine. Nah, nika sampun, nika ambil Ratu Pranda saking Bama Kertih. Yén sampun caru, bambu kertih sampun. Saking wénten taler wénten ngambil saking kalota tua wénten. Saking wénten Ratu Pranda nganggén pedoman saking bambu kertih. Niki dumun nganggén sira sané sampun nganggén wacén nika tolong dikoreksi. Dikoreksi napi sampun patut ya pamargi kadi sapunika. Nika dasarné, mangda wénten dasar dumun. Mawinan medal buku kadi nika. Ada tatkala nyanggra kari sapuniki, asiki wénten baos drika. Sangku mingkin karya, sanista madya utama, manah lega dadi ayu. Jadi ané siki makebo madan nistaning utama, ané dadua makebo nganggén madyaning utama, yén telu makebo madaning utamaning utama, yén patpat tetep ten wénten super utamané ten wénten. Nggih, ten wénten super ten wénten. Nggih, tetep utamané utama. Nggih. Driki ya siki makebo tetep utama sakéwanten nistaning utama. Utama ané paling sebeten. Utama sama niki. Nggih, kan ada matakon kénkén gitu. Entek linggih, kénkén tingkatan utama aja kénten. Pang jelas nih jawabannya. Ini pada orang, kénkén tingkatan, pasti tawang, pang jelas kénten. Baru lek ati orang sing tawang. Kan matakon, kan kebo nganggo kénten. Kudu oh besik kénten. Ah, kénten. Nika tingkatan sampun, nggih, sampun. Ayu angelem druwéya sing dadi nemitang padruwéyan, apa ja ngelah kita aturang, ja ngelah cara busana walungan sampun sami. Wénten malih di siosan ngelah baas, baas aturang. Sampun. Ngelah taluh, taluh aturang. Sampun. Ngelah juh, juh aturang. Sampun. Lamun sing ngelah dom aturang. Sampun. Lamun sing ngelah apa? Nggih, kénten, pang kéto semangat. Nggih. Bawa secara jani, nak ngalih semangat tuh kéweh. Yén suba karya dasarin men semangat, pastika sampun jagi becik pamarginé. Jagi antar tur maning labda karya sampun pastika. Kadi pinunas jelas Indonesia kemarin. Jadi nika. Itu nomor 2 sana. Ayu angelem druwéya. Kamu butuh kaliliran nira wang tuga niki coba nutugang kuanten pamargin panglingsir ané bida. Nyén ngaé pura dalem pidané tawang ten. Pidan gaéné niki masih ten tawang. Jadi nutugang kuanten tuh. Tengah-tengah. Nggih. Nika sampun. Kamu butuh kaliliran nira wang tuga. Mangkin nomor 3. Ayu ngambekaken kroda muang ujar gangsul niki penting saja niki. Asal sebut teka di pura, ayu ngambekaken kroda, ini kroda? Marah. Teka di pura jeg marah. Di pelihang to pelih, nising beneh to jeg makejang pelih, gitu kan. Nika mboten dados. Ada niki to niki? Ah, sing ada nika sampun pang tenan. Nggih, ada suud kita, kita mboten. Ayu ngambekaken kroda muang ujar gangsul. Ujar gangsul artinya berkata yang tidak enak di pura, kénten ten dados. Nggih. Mabusuh ten dados, ngopak ten dados di pura. Nggih, serati nggih. Nggih, serati biasanya kénten. Ini sebenarnya kénten, kénten biasa. Serati nggih. Nggih. Pada ngampura pura serati, pada ajak makejang kénten ten dados kénten. Nggih, apa ja tundéna? Napi malih Ratu Pranda jagi rauh, atau Ratu Pranda, Ratu Istri jagi rauh. Ten Ratu ngitungang, oh, ni seksi kéné, ni seksi ten kénten, ni seksi perlengkapan, ni cén ja buat ja kedokal man tugas kénten. Asal buat kan Pranda man tugas. Oh, pang do man tugas, johang ngoyong kénten. Pang do wénten contoh niki wénten ngampura pisan niki tadi Ratu ten ngorahang dija genah. Ratu Pranda Istri kal mekan karya napi jeneng perlu kan ambengan kénten kan ambengan niki to alusan niki. Jadi apa ngalih ambengan jap gitu. Nggih, kénten enggal orang nggih. Nggih. Kénten itu perlu kan pasti di jeroan, pasti di jeroan. Kénten pesu yo main ke jaba ya. Eh, ngalih ambengan koné gitu. Nah, gitu nih dini. Nah, pesu yo kamu. Lu itu tadi ngalih ambengan koné, oh, nah, gitu. Jangan ada manis di kampung. Oh, kénten. Kénkén jadi carane. Carane. Nyén ja orahina, jeg gelisang mamargi, da buin saling tunda, ten dados saling tunda. Nyén ja tunda aja, ngalih taluh, macelit ngalih taluh. Dong orang ngalih taluh, bos. Tiang lén seksi ini, seksi. Komandan, seksi bagian perlengkapan nih kan. Sing ada urusan ngalih taluh niki kan. Dan kénten, asal bapak kéto pranda, asal bapak, main nih, ini, énter jep nih, kénten, kan pranda, ngénter, biar sing mangku, biar apa, ngénter sampun, di samping tu pranda, énterang niki. Jani margiang, ya kalau prasida mangaluh margiang, oh, nika ketu pranda, mangkin margiang, ya kalau prasida margiang, kénten sampun niki, kénten. Ya, sing tu pranda guak-guak, kénten. Ya, atu pranda niki muput, niki darah-darah kau, marang niki ada setengah minggu. Jeng atu dampingin mic, ku dampingin mic. Nggih. Oke, nggih. Ratu, napi mangkin margiang? Nika nah, nggih. Ratu nah, nggih, nika. Pranda perintah. Kéné Ratu Pranda. Mai, mai, kakek, mai, malu, mai, kakek. Dini bener ngoyong. Dong bener joh. Ni mek gizi. Mek gizi, kéngkén ja perintah Ratu Pranda, orang kan kéto. Lancar terus. Bisa tu pranda udah guak-guak. Oke, kalau tetep harus ada mendampingi tu pranda. Asal pranda mapuja tu kan, bisa mendampingi kan. Ya, awas mental di samping. Dadi sepranda kalah-kalahin pranda. Jangan ke dapur. Nggih. Nah, nika sampun. Ayo, angamat kroda muang ujar gangsul, sing dadi pepedih, sing dadi ngopak di pura ten dados. Niki lingang niki. Mangkana kramanya ngarapaken karya kéto nyén carane cening ngajak makejang, yén ritatkala cening ngarepin karya kadi niki. Sampun jelas? Sampun. Suba kanya kéto? Nggih. Itu pasti bagus hasil, nggih, pasti labda karya kadi pinunas jero Bendésa Andamara niku. Nah, amun to malu indik niku sampun apa adan niku? Étika wastane. Cara, nggih, cara ritatkala nyanggra karya niki. Jadi, indik karya, indik karya, asiki wénten karya pangenteg linggih ring jeroan. Sadurung ngenteg linggih ring jeroan, wénten karya caru, taur wastane. Yén niki durung makebo, caru wastane. Adan carune caru balik sumpah. Ané kangin angsa, ané kelod sampi, ané kauh kambing, ané kaja bawi plén. Udah bawi plén? Nah, tu masih tahu. Bung alih, bung alih. Bung alih apa ngalih? Ah, agak ondén ngalih. Wis bung alih kan pelih ngalih. Bawi plén adané céléng, butuhan, selem. Itu artinya bawi plén itu. Pak céléng, butuhan, selem. Kalanggén caru, bosné kaja, genahang kaja. Di tengah, bébék belang kalung, kelod kangin, bébék bulu sikep, kelod kauh, asu bang bungkem. Nah, itu pranda busan orang kangin napi? Angsa. Kuda olahané? 55. Ané kelod, banténg. Kuda olahané? 99, 99. Ané kauh, kambing. Kuda olahané? Nah, mulai lingang kauh. Kambing napi karena kauh niki caruné? Ah, kambing kuning, bagus, sampun kuning. Ada kambing kuning? Sampun. Nah, nika sampun. Maksud kambing selem angon kauh pelih. Nggih, nak warna kauh kuning ke bangné selem sing nggak cocok kan, kan? Nggih, ané kaja bawi plén. Kuda olahané? 44. Di tengah, bébék belang kalung, olahan 88. Kelod kangin, bébék bulu sikep, olahan 88. Apa binané niki? Ajengané. Ajengané. Ané di tengah, ajengané mawarna. Ané kelod kangin, ajengané dadu wastané. Dadu. Kuning dadu? Pink. Kuning pink. Ah, parak gigis saja. Nggih. Iya, ané kelod kauh nika mara jingga wastané, istilahnya jingga. Nggih. Ke barat, agak barat. Nggih. Dan sampun jelas mangkin? Ané di tengah, ingelang, 88, sakéwanten warnan ajengané mawarna. Ané kelod kangin, 88 ajengané, sakéwanten warnané pink. Loh, orang pink mana ya? Dadu kéto, dadu, dadu. Nggih. Sampun? Nggih. Ah, becik pirang sampun nggih? Sampun nggih? Sampun nggih. Nika pink wastané. Pink. Nggih, dadu. Merah muda saja nggih. Dadu wastané nggih, dadu. Mani sira ja polih kénten di nampingi. Dan dadu orang pink, dadu kénten nggih, dadu. Nika caru. Riki jagi genah nih, caru nika. Apa adan caruné? Caru balik sumpah. Tingkatan caruné balik sumpah madya. Santukan yén utama balik sumpah, ring tengah punika bébék belang kalung, gentosin antuk kebo. Niki kan siki makebo. Nah, di caru tan dengan kebo, maka madya niki caruné madya. Niki caru madya. Balik sumpah madya. Terus di jeroan mangkin, di jeroan ada melasti dumun, melasti, ring melasti, ring melasti. Niki wénten bebangkit, dadua bebangkité. Bebangkit gerombong warna siki, bebangkit selem siki. Bebangkit warna nika anggén ayaban. Bebangkit selemé anggén pekelem. Pekelem niki nganggén kambing, ayam, bébék, sami selem. Nggih, éling-élingan nggih. Sampun ngalih kambing selem nika, anggén pekelem. Nggih, selem, anggén pekelem. Nika. Nika jagi buat ke tengah segara. Nggih, segara. Sira jagi munggah ke tengah segara, muat pinunasan tirta kekalih. Dadua nges pinunasan tirta. Asiki disampun rauh niki tirta segara puniki. Satmaka amerta punika, asiki anggén ngresiki Ida Betara ri tatkala melasti nika. Asiki buat mriki ring kahyangan, tetep jagi mangi. Pidan ja karyané, karya napi ja luiré, ngambil sampun toya nika. Masarengan ring toya warna. Toya warna, miwah toya-toya sané siosan, sané tunas ring sidakarya, miwah sané sios-siosan. Niki kan sidakarya? Nggih, murup-murup wastan nika. Murup-murup kedah ring Jatiluwih, ring Seren Buana, ring Sarwa Genep, ring sidakarya, kénten. Nika sami wénten jejaton, jejaton anggén nyanggra karya puniki. Yén melasti kadi sampun, disampun rauh, nggih, saking melasti, niki élingang niki, rauh ring sisi, jamu sisi pisan, mangda masambleh nika. Napi panyamblehé? Nganggén kucit butuhan. Yén kéto kuda kucit butuhan. Siki anggén ring caru. Nggih, main ini. Nggih, mangkin kucit butuhan kuda perlu. Sampun itung, mangga. Durung. Ring caru siki. Ring panyambleh nika siki. Ring caru nika taler madaging panyambleh siki. Nggih, harus kénten di ajeng Kori Agung, di pamlaspas niki taler masambleh antuk kucit butuhan. Kuda tepat-pat. Nggih, pat-pat. Nika kucit butuhan. Harus tambahan bin besik kucit butuhan idup. Anggén sosolan ayam putih, ayam sudamala wastan. Bébék putih, ten perlu madaging jambul, dados madaging jambul, dados. Kucit butuhan. Dados anggén panyambleh, ayam sudamala, bébék putih, kucit butuhan. Idup siki to. Ini sami. Nah, lima dah sekali. Ya, lima sekarang. Ya. Itu pang-pang jelas. Kambing jani itung malu, ring dijengan kambing. Ring caru siki, Sampun? Ring Prajapati siki, ring Catuspata siki, ring Pakelem siki, sampun? Ring Sor Sanggar Tawang siki. Aku udah ada. Lima. Sampun wénten kambing lima? Ya sekolah sing, kita tiang kambing cek tenang ya. Kita saja gitu. Asal suba kuangan kambing cek tiang kambing cek tenang. Angsa masih kénten, kuda kan angsa. Aku habis dah sama jangan ngitung gitu. Nika pamargin kadi sapunika. Nika orang Pakelem kuanten. Mangkin riki ring jeroan, ring jeroan. Ring puncak karya. Nika sareng kalih raga jagi mapuja ring puncak, ring peselang taler sareng kalih, ring pedanan ngraga. Napi suksmane punika? Ya, misal mara walungan kuanten, walungan-walungane sampun sami. Mangkin suksmane nika napi? Asiki wénten karya ngenteg linggih. Nomor 2 wénten peselang. Nomor 3 wénten pedanan. Wénten malih caru taur ageng pisan. Napi puniki sabagian sing jangan kéto kéngkén kénten. Perlu jangan nika napi ten? Perlu yén suba anggon napi niki. Mangkin baosan caru dong. Caru puniki caru balik sumpah madya. Napi suksman macaru? Nawi mangku sareng sami sampun pada uning. Kruna caru mawit saking bahasa nika Sanskerta niki. Akar katanya car wastane. Car. Saking car dados caru. Car puniki artine indah, artine cantik, artine harmonis, kénten artine caru niki. Mawinan yén nak macaru, usan macaru, mangda ring genah macaru punika menjadi indah, menjadi cantik, menjadi harmonis. Oh, kénten? Nika mawinan macaru. Mangda harmonis. Ring sekalan kadi puniki baose nyomia buta kala. Kénten baose ring sekalane, saking wénten artin carune kadi nika. Di intine macaru, nyomia buta kala, mangda sida pekarangan sami niki, pura niki menjadi indah, menjadi harmonis. Nah, kénten. Driki macaru, ring Prajapati taler macaru, ring Catuspata taler macaru. Ring Prajapati napi wastan carune? Panca kelod, nika anggén kambing, anggén angsa, asu, pang, bungkem, muah sios-siosan. Di Catuspata taler pateh, pateh. Nah, nggih. Tetujonne pateh kadi sapunika, nyomia buta kala, mangda ring genah punika sida harmonis. Yén sampun ring Catuspata ngamargiang caru kadi sapunika, tur malih ngentegang linggih Ida Betara ring Catuspata, satmaka sampun jagat driki, ring napi wastan niki? Ring Munduk Ulan, ya, ring Munduk Ulan. Sida raris harmonis, kénten. Mawinan wénten caru ring Catuspata. Mangda rakyat niki, krama niki sami menjadi harmonis. Sida harmonis kéngkén cirine? Ten wénten gejolak, napi jeg karenin, jeg pagedék pakenyung, selulung sembahyang, apa kan istilahnya kadi nika, kadi nika, tetujon macaru nika kadi nika. Asal suba ada nak piuda, jeg ngalang macaru. Kira makerah jumahne, carune, kénten. Pang suud di makerah. Oh, kénten. Tetujonne kadi nika sejatine. Nggih, kadi nika. Sios ring caru, mangkin wénten ngenteg linggih. Yang ngaé karya ngenteg linggih sagedén-gedén upakara kadi niki, biaya mesti liu telasangan. Karya ngenteg linggih, buku adat ngenteg linggih, ngentegang linggih Ida Betara. Ada kapitakon, yén tondé ngenteg linggih, sing ngenteg Ida, linggih Ida Betara, kénten kapitakoné. Nggih, wénten. Enteg kala gigis, kénten. Jadi pang jeg seken entegne kénten. Nggih. Nénten kadi sapunika. Nénten sapunika. Sujatiné ngenteg linggih punika niki hubungan antara bakti kelawan asih. Yén sampun baktine gedé, asih Ida Betara taler gedé. Yén cenik baktine, cenik asihé. Cenik baktine, cenik gedé, cenik pinunase, cenik taler paicané. Kadi sapunika. Jangin Pagedéné aturané banyak nyén gedénan paican. Kadi nika pinunas niki, nang mapinunas kadi sapunika. Awinan ageng karyané ngentegang linggih Ida Betara. Yén sampun Ida Betara enteg linggihné ring kahyangan to suang-suang, mayoga Ida drika ring yogan Ida, harus medal niki. Sinar niki cahaya medal. Kalau sing tepuk, iraga ten manggihin, sakéwanten medal niki. Dija sinar niki. Niki pun jelupsuk ngempek mriki ring jagat niki, sampun ring Monokulan niki. Masuk ring pawongan. Masuk ring wewalungan, ngranjing ring tumbuh-tumbuhan sami. Yén suba suud ngenteg linggih, patutné keneh krama sareng sami, enteg sampun kenehné. Jadiné ngentegang Ida Betara ring kahyangan, taler ngentegang linggih Ida Betara sané wénten ring angga sarira. Niki né penting né. Nggih, pang enteg niki. Madak pang saja enteg. Kénkén sing enteg, eh. Yén suba enteg, kenehé, napi ja karyané? Sida mamargi becik. Yén sing enteg kenehé, nika sampun hara-hara ya. Nggih. Yén enteg kenehé, ané dadi murid, seleg ya melajah. Sing masuk semengan, orahang masuk tau-tau sing di sekolah ngenah. Dija kadén yang ngenah, ada wénten murid di kénten? Dini ada murid kénten? Dan ya ada madak pasti ngaduk kalau ada di kénten. Ya, orang masuk semengan jam 7 mau berangkat, yang teko jam 1 teko ya. Ya. Teko pelungguhan sekolahan kénten. Teko bapak guru né. Guru BP teko niki. Kija ya nak, Pak, kénten. Ini nak masuk nih kan. Niki absen kal kini kénten. Dan pejidang ngurusin napi takonin ponak. Kénten sampun sing karuan jawaban niki. Cihna nénten enteg. Yén sampun entegang linggih Ida Betara, madak pang enteg Betara, keneh sareng sami, mangda enteg kenehé kadi sapunika. Napi ja karyané mangda enteg. Tur mangda mapikolih. Ané masekolah, enteg masekolah. Ané magaé, enteg magaé. Ané madagang, enteg madagang. Ané matajén, pang enteg masih matajén. Muan sing jangin kan bisa. Kadi nika. Yén ngenteg nika kadi sapunika. Boya utusan ngentegang Ida Betara, Ida Betara pada nénten. Ada yang lebih penting ngentegang keneh iraga sejatiné. Kadi sapunika. Mawinan mani suba suud kari utek niki. Duh ngenah-ngenah nggih. Ngorahang semengan bedagang ke orang yang ke bedagang itu jadi kafe ngenah semengan. Ngarep kéweh sini semua. Nggih. Semua kéto ngaba HP masih kéto HP aja. Ulian HP uyut aja nah. Nggih. Sudah tidur, Nak? Gitu, bisa, nah. Hah? Saya belum, Mak, bagaimana sudah, Mak? Gitu. Mak, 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 di sini. Aduh. Lihat HP, Mak, ujung kopet ada di ujung uyut, lihat HP, nih. Kanti pantikan HP, nih, kan. Nika ciri ten enteg wastane. Mawinan karya niki mangda karya enteg Ida Betara dumun enteg. Musuh enteg niki Ida Betara. Jadi aja makejang pang enteg keneh sapunika nggih. Nggih, sampun. Oke, ada peselang. Peselang nika, nika satmaka Ida Betara pamargin sapuniki. Tentang Ida Betara saking yoga, raris malantaran. Munggah raris ka peselang, uning lantaran. Napi lantaran punika? Kasa, matatakan bet kasa. Ida Betara mamargi matatakan bet kasa. Mawinan di samping mamargiang peselang bénjang, di kanan kiri kasa nika, kasa saking nika, saking luhur nika, tedun sampai ke peselang. Sami malinggih, ané muani masila, ané luh-luh matimpuk di kanan kiri kasa nika. Boya Ida Betara sunggi raris, ané nyunggi niki majalan dua kasa panten kénten. Nggih, Ida Betara ni mamargi, malantaran wastane, Ida Betara tedunang, niki tapak mamargi. Duur kasa niki mamargi. Sampun? Sampun rauh ring Peselang, munggah Raden Ida Betara, malinggih ring Peselang. Ring Peselang puniki Ida Betara lanang istri makarya bumi, makarya isin bumi, makarya isin pasih, makarya isin perau. Mawinan di majejiwan nika ngenah, ya. Apa isining perau? Isining perau, niki, niki. Apa isining gumi? Niki, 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 kénten. Nika satmaka Ida Betara makarya gumi dumun, usan makarya gumi, raris makarya isin gumi. Isin gumi, isin pasih, isin sami. Anggén napi punika? Nika jagi kapicayang ring i krama sami. Kénten? Usan nika raris Ida madana-dana, tedun Ida saking Peselang, raris ka Pedanan. Madana-dana nika Ida mapica, mapica napi sané sampun kakaryanin dumun nika, makarya isin gumi nika raris kapicayang ring i krama sami. Mangda ring Pedanan puniki dagingné watek mulih-mulih. Madaging prabot manusa, madaging padi, miwah sios-siosan. Bénjang disampun puput, niki raris. Wénten lumbung niki, wénten lumbung. Yén durung, yén nika patutné munggah ka lumbung wénten di tanah, bagiang ring krama drué. Padiné simpen di lumbung, wénten jinah ring Pedanan, nika simpen di brankas. Jadi nika. Satmaka Ida Betara sampun mapica kesejahteraan dan kemakmuran. Dan kénten pamarginé, mawinan wénten karya Peselang, wénten mapedanan. Raris anggén alit-alité makarya mangkin, napa wastané, pedanan ring jaba, antuk napi niki? Antuk punyan buah. Nggih, cara panjat pinang. Ring jaba nika anggén alit-alité niki. Dagingin semua, napi ja sida dagingin. Nika mangda ramé, sapunika pican Ida Betara ring i krama sareng sami driki. Wus punika wénten malih karya madan mabuat daun, bangun ayu, ngebek, nyenuk, miwah ngremek utawi nyineb. Di 11 hari, nah, tadi. Di 11 hari, di 11 hari. Enggak, nggih, 18 hari. Di tigang rahina pada ngremek, di 11 hari ini baru margiang sios-siosan. Nggih. Makebat daun artinya ngeberang, daun niku don, don niku tetujon. Napi don, napi tetujon nggih, kan? Tetujon raga makarya niki sampun pikolih, niku sampun keberang mangkin. Nggih. Mawinan bangun ayu, bangun ayu niki. Nggih, ring Munu Wulan niki, bangun ayu ngebek, wénten karya ngebek, pang jebek bangun ayuné niki ring Munu Wulan. Sios ring punika wénten majaruman, majaruman niki sampun satmaka muputang yadnya druéné sami. Sapunika pamarginé, siosan rika malih bin besik, wénten pamargi nyegara gunung. Kétang margiang ring dija, yén tingkat kabupatén kuanten, kanggiang Tanah Lot Batukaru. Yén pang dohan ngudik, Wolawah sareng Besakih, dados nika nyegara gunung wastan, utawi yén baos kerén kadi mangkin, wénten masih maosang majar-ajar, sakéwanten Ida Betara sujatiné nyegara gunung. Tetujoné, dalam bahasa kerennya, ucapan terima kasih ring Ida Betara Baruna muah Ida Sang Hyang Giri Putri, santukan tuen Idané sami anggén upakara. Upakara drué mawit saking gunung, mawit saking segara. Pang da anggén konten druen Idané ten wénten ucapan terima kasihnya. Ya, punika hari terakhir tutup bulan pitung dina kuanten. Amunika pamarginé. Amunika dumun Ratu Pranda nika, santukan wénten nomor 4, nomor 4 nika. Sesi tanya jawab. Nggih, sesi tanya jawab nomor 4, madak wénten petakén. Yén sing ada sedeng luwunga. Kenalan Ratu Pranda mantuk kénten wénten. Nggih, yén wénten ten sapunapi dados. Napi ja luwéra. Yang penting ada kaitannya ring karya dumun. Siosan ring kaitan ring karya, banggiang dumun. Banggiang yén ngenang karya, niki fokus dumun ring karya. Nggih. Tambahan mun kéné, sak Ratu Pranda. Cara nyanggra karya mangkin, ngawit saking pangalang sasih, rauh ring pangenep, niki sampun mawasta dewasa kekeran. Dewasa kekeran puniki asiki ten dados ngamargiang atiwa-tiwa, ngaben ten dados. Nggih. Niki minang nika nggih. Yén ada mati kalabubangan, ujang patutné, patut pendem. Sakéwanten nyilib. Pendem nika makingsan sujatiné. Ya, makingsan. Puputang dumun jumahné, meringkes patut niki, meringkes jumahné. Santukan bénjang disebut petandem sedang ringkes malih. Mawinan niki ringkes dumun. Sampun usan meringkes kuanten, wan sampun kasétra, pendem. Sangkana nyilib, soré pamarginé, nénten nyuarayang kulkul, nénten nyuarayang gong, kanggiang sepi kedik kadi sapunika. Sapunika pamarginé nggih. Nggih, madak pun ten wénten kadi sapunika. Sios yén kagét pemangku, madak pun pemangku rahajeng nggih sampai pemangkuné. Yén kagét pemangku, i pemangku tan unang sulubang ring siki drani santukan amanah sirat kabaos, manah sing jagat, pudiang patutné. Patutné makingsan di geni. Taler pamargi kadi sapunika. Ada masih lebih modern jadi, misalkan makingsan di pertiwi wénten matanem nika makingsan di pertiwi wastané. Makingsan di pertiwi matanem, makingsan di geni pemangku ané mara. Wénten malih makingsan di rumah sakit wénten, makingsan di rumah sakit makingsananga. Dalem ngawiak mulih kénten. Ya, dika kingsananga dados taler. Sakéwanten élingang. Asal sampun mrika ke rumah sakit, sira mrika ke rumah sakit, lo enak mati, cutaka sampun. Élingang niki cutaka niki. Nggih, walau suba teked jumah, maprasida kuanten, ical cuntakane. Santukan karya niki sangat istimewa. Nénten utugang kadi pametelun atau uger-uger désa nénten mangké, kecuali yang bersangkutan. Yang bersangkutan satu pamesuan kuanten anggén. Satu pamesuan kuanten anggén, yén pradé pét wénten kalabubangan kadi nika, nika kuanten keni cundaka. Nggih, apa mesuan nika? Oh, kuda makeloné. Cukup 3 hari kuanten. Apa bin ini orang ajak 78 saya nika? Hah? 74 KK. Nggih. Yén onyang kasangga gedé, anggotnya kalau ajak ngayah. Dan wénten ajak ngayah niki, kangge satu pamesuan. Bila perlu, satu KK itu saja. Sané keni cundaka. Cundakané wantah tigang rahina. Sampun jelas niki? Nggih. Dan niki pesan dados pekojak niki. Nggih, ampun. Yén karya kadi sapuniki, nika margiang. Nggih. Ané medlokan mrika, nggih, medlokan rumah anak mati, pateh keni cundaka, disampun budal, maprasida kuanten, ical sampun cundaka punika. Nggih. Nika tambahan Ratu Pranda, puputang Ratu Pranda mun nika. Nggih. Bin jebos, yén wénten, sedang becik ke, madak wénten, Ratu Pranda mengarang apa wénten. Amun nika dumun puputang Ratu Pranda ada parama santi. Om Santi. Om Santi. Nggih. Tepuk tangan, Bu. Inggih, amunika pamahbah indik yadnyan druéné nggih, indik nyanggra ngenteg linggih ring karauh niki, gitu. Jero Désa, tengah mekap kaja nggih, nggih sampun prasida rauh, kita taler, Jero Désa, Plecung, sampun prasida rauh, suksma banget, kita. Inggih, krama adat titiang sareng sami, mangkin kicepan titiang niki indik paletan nomor 3 niki indik petakén-petakén, gitu. Inggih, duaning niki wénten pariwara nglintang teh, durus niki margian, gitu. Nah, indik petakén-petakén niki nggih, titiang nunas kraman titiang niki pang déning ten anu nyen. Yo ngelah anu, unek-unek ingin takén. Kula ka nyampean sing bisa karena terkait masalah bahasa, gitu. Niki sabuna anu, kimud-kimud nggih. Niki interaktif, bahasa niki campuran nggih. Ratu Pranda bahasa napi nggih uning nggih. Bahasa Inggris, yes, nggih. Ya, dados mungkin balik jebos nggih. Bahasa, nah, paling umum kita kan bahasa campuran nggih. Titiang nunas niki napa Ratu Pranda. Titiang nunas niki anu, apa nih, sebut nama itu nggih. Sebut nama pada presiden niki kajawis antuk ring Ratu Pranda. Inggih galah katur. Sedereng puniki titiang matur, lugrayang dumun titiang lungsur wara nugrahan Ida Hyang Sesuunan sané makuayangan niki. Duaning malarapan pasuécan Ida puniki prasida matemu ajeng majeng ring linggih tata prana. Malarapan antuk ngaturang panganjali. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih sedereng puniki titiang matur, lugrayang taler titiang nglungsur agung renaning sinampura. Menawi iwang ri jeroning atur titiang malih jebos, tan manut ri jeroning kayun tata prana, duaning puniki nambat titiang kalintang, nika taler titiang banget nglungsur agung rena sinampura. Sané jaga tunasang titiang majeng ring linggih Ratu Prana, boya ja nénten tios puniki. Wantah ri kawéntenan makadi titiang ring keluarga, dados ring pakubonan. Madué dados titiang, kasar antuk titiang matur, madué mbah sané ten kari sampun nglintang niki, nénten iwang antuk titiang matur, sampun 1 bulan setengah niki, nénten mrasidayang, raris titiang antuk titiang ngambil acara pangabénan punika, raris asapunapi mangkin solusi jalan keluar punika berkaitan indik yadnya puniki. Taler lédang Ratu Prana micayang pawarah-warah, peteket-peteket, majeng ring niki wargin titiang, mangdané sampunang nika anggén wiwilan bénjang, menawi asapunapa-asapunapi ri sajeroning pamargin karya bénjang. Nika tunasan titiang majeng ring linggih Ratu Prana, lédang Ratu mangkin micayang pawarah-warah. Inggih kadi asapunika atur titiang, sakadi atur titiang wau, titiang kalintang nambet, banget titiang nglungsur agung sinampura. Mangkin sineb titiang antuk ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Matur mapinunas utawi matur papitakén majeng ring Ida Anak Lingsir, Ida Prana sané banget subaktinin titiang. Sakadi atur niki adik titiang wau, sampun majanten ring tata titining basa nénten uning titiang sané kabaos becik. Nika mahawanan titiang nunas pangampura banget majeng ring singgih Ratu Ida Prana Anak Lingsir utawi. Raris niki minakadi patakén titiang wantah kidik. Indik pacang nyanggra karya puniki sapunapi sané kabaos patut indik busana lanang rauh ring istri mara sapunang sakadi sing panglintang-lintang nika biasa dados anggén patut, mangda yén pinunas titiang mangda sané patut anggén biasa kénten. Nah nika dumun pinaka pitakén titiang majeng ring Ratu Ida Anak Lingsir mangda lédang Ratu mapidarta malih jebos mangda becik antuk Ida Dané sinareng sami indik busana kabaos santukan niki pacang nyanggra karya agung kabaos kénten. Inggih, awantah amunika titiang dumun matur. Suksma. Wéntenang pinunas dados niki, nunasang paindikan niki wénten upacara taur nggih. Taur utawi ring ulam peselang nika indikan kebo kénten. Riantukan puniki kénten lingsir-lingsir titiang sareng sami kénten sampun kawéntenang pamargi, yaning sisan ulam punika dados té titiang sareng panglingsir sareng sami nglungsur indikan punika. Nika pertama, nomor kalih paindikan ring semeton sané sampun ngwéntenang nangun karya. Madaging niki ring pamargi istri-istri, yéning wénten karya, ring galah napi titiang istri-istri ten dados ngejot, indikan wénten semeton ring dura negara makarya menika. Wantah menika kekalih Ratu, nggih. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Nika wénten kaitan ring ngamargiang karya panggalang sasih. Nomor satu mara nika. Yén sapasira ugi kantun madué, durung mabén, sing durung mabén, nika sujatiné kabaos kantun nyemerin. Nyemerin, napi malih jagi ngawéntenang karya ageng kadi sapunika, nika nyemerin ring Désa Pakraman. Sakéwanten wénten pamargi saking panggalang sasih, ring panggalang sasih, nika sampun wénten tunasang tirta, asiki Ratu Pranda jagi makarya tirta panggalang sasih, nomor kalih tunasang tirta ring Mrajapati lan Pura Dalem nika anggén nyiratin bambang sané wénten ring setera sané kantun madué tetaneman betén. Napi aturang? Ngaturang senistané, ngaturang punjung kuanten. Sareng tipat pesor dados punjung nika kuanten dados sampun sakéwanten pamuningé aturé mangda salamin karya puniki mangda sampunang dumun ngrugada ka Désa Pakraman. Santukan kawénten karya ageng kadi sapuniki. Kasarné mategul drika kénten. Mategul drika kénten kasarné kadi sapunika. Nika pangalang sasih wastané sampun sapisan nika ngamargiang nyengker setera. Nika marginé nyengker setera, raris marisuda karang. Marisuda karang nika tunas tirtané siratang ring karang utawi ring raga drué, dumugi antuk nyiratang tirta punika nénten keni kawigunan, kawigenan, nénten kapiambeng, nénten kapialang. Kadi sapunika pamarginé sapunika nggih. Sampun jelas. Mamargiang nika sampun ring buku rasan sampun wénten nika napi upakarané, senistana punjung wénten sampun dados. Nggih. Katiba ring sang kantun sané matanem nggih. Nah, ané nomor 1 sampun, ané nomor 2 mangkin indik busana. Busana Ratu Pranda maosang kadi sapuniki. Wénten sané patut dihindari santukan punika ngawinang leteh cemer upakara drué. Pamangku uning sampun sami nika. Asiki pang tekek buak sing ulung. Nomor 2, pang cantik. Nomor 3, pang jeg suleng kayun niki né paling penting sebenarnya, boya ja cantik né kuanten ya. Ya, pang jegegan beda teng kénten. Sujatiné pang suleng kayun mategul sampun niki. Sangkal jalan busang sang ke pura marahan, beli yang ke pura beli pang kénten, ngejengit napi kéngkén. Pang ngejengit marahan, nah adi sing kénten ya jawabannya kénten. Ya, pang tersenyum. Jadi tetujon nika sampun negul nika. Yén skalané negul buak pang dulu. Nomor 2, pang nyak ja sejati jegég ngenana pang cantik. Nomor 3 né paling penting niki, negul kenah niki pang ten buyar. Sampun jelas? Ané lanang-lanang patut makéngkén niki? Madestar patuh kadi nika. Asal suba buak kanti ulung, ngerti? Peluh kanti ulung di bantané, leteh nika cemer bantané, mawinan becikang pisan. Idap kalau ngayah, ané lanang-lanang, do melalung ya. Keraraban dening Roma sampun, kaibaran dening ayah. Dini ada misalnya siap ke pura. Wénten, nika becikan dalem mawinan, yén wénten karya kadi niki, kayangané patut makeribang niki. Makeribang niki. Santukan kayangan ageng saja niki, nyidang ngrebengin ngéné. Budaya. Oh, ya, ya, wah, nika semangat ngatakan pisan, semangat pisan niki. Nggih, becik sampun, nika sampun tetujoné napi? Asiki ayah mah mangda sampunang ngrusak ke kayangan. Nomor 2, nganggén kelangsa, kelangsa napi niki? Kelangsa mantri. Napi kelangsa punika? Kala sah, teka ditu kan kala suwet-suwet ten nyidang ya, pang sing nyidang kala ten mriki kénten. Teka ditu kan makanya yang batasin ban kala sah niki. Nggih. Kénten. Kala angsah, kénten, kala sah. Teka ditu kan kaya ngajak kala ka dulu jumah, pang teka ditu kan pang sing ya bareng ngranjing ke kayangan. Kala nanding sesayut punika, ngenika ten dados. Mula tegas biasanya sebut kal kadi nganggo ring akasa, yén dikadi tu pranda istri nanding nika, do yén matakon ke tu istri kénten. Atau yén matakon ke istri, jelas matakon ten cawis ke pranda menang sama nida, do kadang judas pranda istri, nah. Nénten, santukan etikanya kadi sapunika. Patut mamonol, menang, dan dados uyut. Sakéwanten niki santukan nénten nganggo rekasa, nénten nganggén sasayut punika. Tenget pisan sayut punika, dinanding sampun tenget pisan, khusus anggén ring luring akasa wénten. Nah, kénten, niki sampun etika-etika niki beneh pisan matakon mara, nggih, Guru Surya sareng nika. Nggih, Guru Surya beneh matakon sakitu, benehang nika, busanane mangda patut yén ka pura, ya patut ngayah, diastun ngayah, sapunapi patut pamargin, sapunapi patut busanane kadi sapunika. Sampun nggih, ané nomor 2 sampun. Ané nomor 3, ulam. Ini ulam kebo, ulam kambing, ulam apa ja luire, Nggih, ané suba sing anggon buin caru. Nggih, sing anggon caru, nggih, busan kas mangké caru niki. Nggih, sampun molah caru niki. Niki wénten sing sisa punika. Punika sisa nika. Nggih, lahad-lahad niki wénten tadi. Nggih. Dados ajeng napi ten? Lamun sing dadi ajeng, jeg adep gén, bo, kénten. Kemudian sing dadi ajeng, dados ajeng, ané sing dadi ajeng, lungsuran caru sing dadi ajeng. Niki boya lungsuran niki. Kan jelas niki, nggih? Niki boya lungsuran nika. Nggih, ada sing dadi, dos macaru, ada lisan napi, do ajeng nika nyedan dados. Nggih, nika ten dados. Lungsuran caru ten dados. Nggih. Nika. Nomor terakhir, majenukan. Majenukan Ratu Pranda ten banget fanatik kénten nénten. Nénten, nggih. Ratu ten fanatik santukan iraga nak masiwa krama, madué semeton akéh, diastun sampun uningin jagi ngaturang karya. Yén dia magaé jeg sing kan jelék saja rasana. Boya jelék rasana mangkin anggén pertiwimba dumun. Yén kema ada nak mati. Kema. Keni cuntaka napi ten? Keni cuntaka. Teka di ditu, kantun cuntaka. Yén suba pracita, ilang cuntaka. Dan kantun cuntaka. Artiné dados mrika. Sakéwanten élingang, da teka ditu langsung ka pura nika nénten dados. Patut mapracita dumun. Kuman nak ngantén, masih ten dados, santukan nak ngantén nika nyebelin taler. Nggih, rauh raké kuman nak ngantén, patutné taler mapracita. Mangkin yén kundangan konten dados napi ten? Dados, muda ten dados. Nggih, dados sakéwanten. Lamun ten becik rasané, niki rasa malih bangyang. Lamun sampun becik sampun mriku, pangenah bangyang sampun. Nggih, ya, kénten. Nika pada rasa niki anggén. Nggih. Nika pada? Nggih, sampun? Sampun. Yén ada budan siosan, terus. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nawang titiang majeng ring Ratu Pranda. Niki titiang wénten pitakén kidik niki sehubungan niki ring wénten ring kayangan niki. Sakadi kayangan mangkin niki ring kayangan dalem niki wates kauh sareng wates kaler, kari mangkin sakadi mangkin pagehan niki. Sira uning bénjang wénten jinah, wénten jaga mapakayunan napi matémbok napi-napi. Nika sané tunasang titiang bates waktuné saking wusan makarya nika, akuda nika wates waktuné dados. Inggih wantah amunika. Om Santi, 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 Om. Om. Yang nénten manut kénten. Napi mawinan punika, berantuka puniki titiang kalintang tambet, punika. Yén matakén manten niki tiang berpikir matakén, napi mawinan berpikir. Karena tiang pikir nika matakén nika amat sulit nika. Nggih, napi yang tiang takénkan, napi yang tiang tanya, kénten. Nah, nika yang perlu tiang anu, ampurayang niki, Ratu. Kénten. Karena tiang berpikir bertanya itu sangat sulit, kénten. Nah, diastun sulit niki bertanya, tiang akan bercoba bertanya, kénten. Sesuai dengan napi yang tiang panggih, yang tiang temui di lain tempat punika. Nah, sané kapertama puniki, ri sajeroning nyanggra karya pangenteg linggihan sapunika. Wénten cingakin titiang niki wénten nancep sunari utawi napi wasta pilekan sapunika. Nika sané kapertama, napi makna utawi tujuan punika. Sané kaping kalih, riantukan puniki nampek puniki antara Galungan taler ring karya niki kénten. Niki takén titiang indik penjor kénten. Duaning asapunika kawéntenan titiang ring Désa Pakraman nampek niki nancep penjor punika, sapunapi nika penjor Galungan taler penjor ritatkalané nyanggra karya sapunika. Nika tunas titiang. Sané kaping kalih, sané kaping tiga. Nah, mangkin wénten niki karya ngenteg linggih, karya agung. Menawi Ratu Pranda wénten pencerahan ring umat, kénten. Niki batas waktu titiang ngarenin karya sané jagi rauh niki napi wénten batas-batas waktu niki, kénten. Ah, nika yang perlu tiang tanyakan, Sampun janten akéh kirang titiang, ampurayang. Om Santi, Santi, Santi Om. Swastiastu. Inggih. Majeng ring pinantar baos, suksma niki antuk galah. Suba titiang kinten taler ring Ratu Pranda. Titiang nyuwun pangampura menawi iwang titiang matur. Titiang niki mantah mataken siki dadosné nguwuhin niki pitaken agung titiang nika. Niki indik penyor nika kinten. Lantukan wénten karya-karya ageng sakadi mangkin nah, wénten ring duur biasané kinten, wénten keseruan nancep penyor biasané ke ring tengen kinten. Ento titiang niki mapondok doh margi kinten. Nah, ring tengen nika tancepan ke penyor ke pastika sampun doan nika. Kinten artiné. Mangkin tunas titiang ring Ratu Pranda wénten dados sanggah cucuk. Sanggah nika song sanggah tu majeng napi nika, napi majeng ke pamesuan, napi majeng ke luan. Nika tunas titiang. Taler sané aturin niki nak biasané petara sakti sané meli niki nak tentang biasa nika anu blok sia kadi titiang kan. Mangkin nika sané tunas titiang ke Ratu Pranda Betara sira sané aturin. Nggih, wantah punika, Ratu. Suksma. Yén sampun usan karya ngenteg linggih, sampun enteg linggih Ida Betara, patutné nénten wénten dados malih perubahan-perubahan wewangunan utawi sios-sios ring kahyangan riki. Sengkerné akuda, wénten akénang sengker sanika, sengkerné akuda, patutné sengkerné 30 taun. Napi mawinan 30 taun? Santukan yén mangkin makarya ngaryanin palinggih antuk taru, buin 30 tiban benyah suba ya. Patut gentosin, yén suba gentosin patut malih ngenteg linggih. Nika ukurané. Yén maksud mara 10 tiban kan siteng nu. Malih Ratu Pranda masang, yén suba ada galah, diastun buin 10 tiban. Bilih-bilih kal nyidayang ngwangun yadnya ané agengan kén jani. Durus margiang. Yén kal ngwangun karya buin 10 tiban, alitan buin kén jani, sampunang margiang. Oh, kénten. Wénten yén ancer-ancer, uger-uger, sajeroning 30 tiban patut wénten perubahan iriki ring pura. Kénten patut, nggih. Nika né pinih becik, ngujang kénten. Dados durung nika yén jani ngenteg pun mani dados bongkar. Kudu buin membangun kénten. Dados. Yén buin membangun, ya bab pragat bangunané. Buin ngenteg linggih kénten kénten. Pang lebengan nampak kebo dadi juga sih, kénten. Kénten napi sampun kénten, yén sampun ancer-ancer 30 tiban, sadurung nén 30 tiban, satondén benyah beli ya, ja tetep ja banten-bantenin kuanten, oh, baktinin kuanten, nika né paling becik. Santukan ukuran 30 taun, yén kayu cara mangkin, sampun berat nika. Nika yén ukurané kadi-kadi sapunika. Patuh menyengker mangkin kantun napi orang san, wénten pagahan. Pagahan nika, yén wates, yén nyidayang sadurung karya puputang nika. Yén ten nyidayang sadurung karya, bangyang dumun. Rauh ring 30 taun mani mara benahin nika buin kujang ja patut nih, kan? Nggih, kadi sapunika nggih. Nggih, pang-pang ja, pang tu jeg jani ngenteg buin mani jeg makeburan pang ten kénten. Anak napi niku membuang-buang energi wastane nika. Kadi sapunika nggih. Nggih, sampun nomor 1 dan nomor 3 sampun terjawab nika sana. Nggih. Terus ben siki? Oh, Sunari, nggih. Sunari punika tancebang ritatkala negtegang manik galih. Pas negtegang manik galih, usan nika patut sampun nanceb Sunari. Napi mawinan? Ritatkala negtegang manik galih sampun nglingihang Betari Sri, Betari Sri sampun nglingihang Ida, ngentegang linggih Ida Betari Sri. Nika ring panegtegan nika, ring lumbung punika. Mangkin Ida sampun Betari Sri malinggih drika, mangkin musik Idane mangda wénten. Nggih. Napi musik Ida Betari Sri napi? Sunari lan tinekan nika. Nika sampun, mangda nak mantenin patut ngaé Sunari, santukan ngadegang Betari Sri. Mangkin negtegang manik galih, Ngadégang Betari Sri, patut aran nancep Sunari. Santukan Sunari punika pasangané. Nika musiknya Betari Sri nika mawinan pang mangda Ida kénak, mangda Ida lédang, kénten. Mangda Ida kénak, lédang, mawinan karyanang musik Idané. Kadi sapunika. Jadi Sunari nika artinya indah. Sunari artinya indah. Sakéwanten sujatiné fungsinya wantah anggén mangda Ida Betari Sri kénak kayuné, santukan sampun kadegang musik Idané kadi sapunika. Nika intinya kadi nika. Sampun jelas nggih? Sampun, ini Sunari. Malih wénten sesan terus. Penyor Galungan. Nah, niki sampun. Ratu Pranda maosang penyor Galungan sareng penyor kanya pada masiosan. Nggih, sios penyor Galungan, sios penyor karya, sios. Galungan bin kudang karya? Bin 14 karya. Ratu patutné di wuku nika nancep penyor rasana malih 7 atau 9 hari. Nancep penyor. Yén pamarginé, Galungané menyor dumun. Nggih. Raris usan nika. Hah? Oh, kénten. Oh, karya dumun. Oh. Mangkin karya, bin 15 hari. Oh, nénten masalah. Ten masalah nika. Tetep kén penyor nika sampun, penyor karya nika, nggih, di 11 hari né kan sampun nginep. 11 hari sampun nginep, nika patutné sami uparengga punika sampun kakedosan. Sampun telas punika, mawinan ten wénten masalah. Yén raris mapenyor ring Galungan, makarya malih khusus penyor Galungan, kénten kéwanten. Kénten kéwanten. Ya, makanya ten wénten masalah nika. Ada masalah kan di tengah-tengah niki. Nggih, ini sampun doh niki ten masalah. Nah, mangkin indik Sang Acukyuk. Di tengen, tetap di tengen. Nggih, tengen lebuh, tengen lebuh. Di kanan, kanan lebuh. Nggih, di atas dulu ada sapunapi. Nggih, itu sapunapi. Nah, mangkin ngenahang napi wastana? Sanggah, Sang Acukyuk. Sang Acukyuk nika gantung-gantungan nih. Mangda yén dauh né, mangda dangin genah gantung-gantungané. Yén dangin pamesuané, ya, pesuka, mangda dauh né genahang gantung-gantungané. Kasar majeng ka umah nika. Nah, nika sampun. Nggih. Nggih, di bawah nika sampun menghadap ke jalan. Nggih, cangkem kénten, cangkem sanggah, mangda menghadap ke margi né. Nggih, gantung-gantungané, nika yén dauh né, dangin né genahang, yén dangin né pamesuané, dauh né genahang gantung-gantungané. Sakadi sapunika. Sampun jelas? Sampunang menghadap, jadi majeng apa Ida Betara jagi saking kelod mamargi, sampunang majeng kelod niki nénten, ya, tetep majeng kadi nika. Nika lebuh sana, lebuh kadi sapunika. Maka sira aturin. Sira aturin. Siki dados Sang Hyang Akasa dados. Ya. Yén ten Sang Hyang Akasa, ni sukehan ngorahang bin bedik, Sang Hyang Druwa Resi. Nggih, sukehan bin bedik nika, nggih. Yén kaya sukeh ngorahang Sang Hyang Druwa Resi, Sang Hyang Akasa kénten, puput sampun. Ha, kénten. Nggih, ané paling tepat Sang Hyang Druwa Resi. Ha, nggih, sampun. Nggih, sampun amun nika. Nggih. Amun nika wénten malih sami saja. Ratu Pranda, mumpung mengpeng niki titiang sadu ajeng niki sareng krama sami gitu. Nah, saking sampun lascarya nangiang yadnya agung sané mabaos karya agung ngenteg linggih gitu. Nah, saduaning ring pamargi niki rasayang titiang niki nembé kadi rasa sinah majanten sampun titiang sareng dados pangayah sareng krama tiosan nembé pisan niki nyanggra karya agung sapuniki kinten. Nah, ring selantang margi menawi nyén iwang langkung antuk i krama menampi nyanggra ring sepengawah Ratu Pranda ritatkala muput ledangan Ratu Pranda ngampurayang niki semeton krama adat tiang sami. Nah, nika dunas tiang kapertama, nah, kaping kalih pitaken, padunas titiang. Niki sengkil antuk titiang duaning niki nah dados rahasia kénten. Kéwanten ampura dumun Ratu Brana niki anggén titiang pengalaman, duké dumun titiang dados manggala jero bendésa kénten ngwéntenang titiang raris perwakilan napi wastan itu lomba mewakili kecamatan. Duké dumun raris kawéntenan prawartaka ring Kahyangan Puseh. Nah, niki dadosné kabaos titiang niki letah kénten. Tapi mangkin titiang nunas Ratu Brana kénten. Daweg dumun wénten tiang ngiring alit-alit titiang ring Parhyangan, kawéntenan tata titinin ring Kahyangan kénten. Sudaning wénten wanda pariwara kénten. Peserta istri niki jeg ring Kahyangan nangis nguningang ibun datang bulan kénten. Nah, niki tunas titiang mengpeng ring karya menawi mudah-mudahan niki mugi-mugi nénten wénten kadi asapunika. Nah, di pét wénten pradé wénten ring pamargin yadnya disampuning wéntenan Yasa Kerti Karya, wénten raris lis nunggil istri-istri ring pura sampun makebias, niki kan rahasia kan. Punapi nika, napi utama, napi nika letah siki. Sané kaping kalih tunasan titiang Ratu Brana niki nak dadosné etika kénten. Niki sampun Yasa Kerti. Jinah sampun genah Kahyangan niki masteril, inggihan indik matetandingan majejaitan sinah sampun ten riki kénten. Nah, di wénten pét wénten pamargin pilihan silih sinunggil wénten krama lugra niki Ratu Brana, jabuan dan niki matengkak kénten, kuak ping kénten di pura. Nah, niki napi letah, napi ni, napi dadah, napi dan, nah, nika tunas ya. Inggih, menika kirang langkung titiang ampura. Om Santi, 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 Om. Ga, kénten nggih sampun lingsir, kénten nggih sampun lingsir niki. Nak jeg terus magerengan, nika ujung-ujung niki nak nyalanang liang, kénten nggih. Pada saat niki pangayahan puniki, nggih, raga nika keluar nika nyalanang liang, kénten pun ngoran Ratu Brana nggih. Disampun ilang nika 1 minggu sampai 10 hari, sampai 15 hari itu nyalanang liang, kénten nggih. Teka dah malih niki, kénten. Teka niki ampun wénten krama ngoran sampunan baang ka Kahyangan. Yén tiang jero bendésa kan nak lues gitu. Masih timbang-timbang kan gitu nggih. Ada né ngoran do baang ka Kahyangan, ada masih ngoran prasitané biya konang malu ya, baru baang dados ka Kahyangan gitu nggih. Mangkin onya san beneh nika yang anu, yang pinehin titiang Ratu Brana gitu. Mangkin pitaken titiang sapunapi pamargi nika, né kaping kalih, wéntenkah, nah, wéntenkah panglukatan anak ané kéto? Nah, nggih. Yan panggih titiang niki 108 lontar sampun dibuka oleh Sang Sulinggih, nénten koné kapanggihin panglukatan sané kéto. Apa yaki apa kéngkén? Titiang ten uning Ratu Brana niki nyobian pang wénten tiang penyerahan ngéten. Maksud titiang kéné, yan sampun ten wénten panglukatan to, pang do ben yo ngendah-ngendah nyalanang liang ané kéto, maksud tiang ngéten. Nah, sampun ten ada panglukatan nika. Nah, yan nak né kéto, yan mani ya suba sing nu, kéngkén temitis ya. Apa ya malih dadi jelema, apa ya dadi padang, apa dadi dongkang. Maksud tiang sapunika. Pang jelas niki Ratu Brana. Inggih, ampun nika Ratu Brana. Nggih. Becik niki pitakén sami becik. Niki nemara yén ada datang bulan, paling suba teka di pura. Sampun ngaturang ngayah di pura, mara ya merasa kén ibana datang bulan. Ya. Mestinya ya sampun tureksa nika, tureksa, mara kan ya merasa, merasa-rasa kal meken kénten, kénten. Patut medal sampun. Nah, kénten. Niki ampura istri-istrinya. Dia sampun rasa merasanya kaget, asan-asan ati kini, asan, gelisang medal. Nggih, mangda sampun nyemerin kahyangan terus. Yén prabitan masa tau-tau jak kaget medal suba di kahyangan, nika nyemerin, pastika sampun nyemerin punika. Sapunapi pamargine, nggih, pamargine. Yén sampun ring kahyangan napi malih ring luur, patut ngaturang guru piduka sampun kadi sapunika. Guru piduka margiang. Sampun kaitan ring karya niki. Ring karya niki ngaturang guru piduka santukan kacemaran kadi sapunika. Yang bersangkutan terus saja yang pesu sampunang malih icéné ka pura. Kénten kuanten sampun. Jadi, sira ngamargiang, sira patut ngamedalang upakara guru piduka ledang, atur mangkin napi krama, napi yang bersangkutan kénten kéwanten. Ah, kénten nggih, sampun nomor 1 sampun. Jadi, ada jero Indonesia. Selama. Ini selama dan selama, nggih, selama, oh, selama karya kecewa. Ya, nggih, dan soalnya tang bulan kan sampun dia mambuh pada mati itu yang sampun dados. Ya, kanti bulan 7 dina sampun. Ah, nggih, biar jelas, biar jelas. Nggih. Raris, nggih. Ah, nggih. Nak Ratu sing ngerti sangkan ané nyalanang liang, kénten ngerti. Santukan liang punika akéh, kénten. Ané liang, ané kéngkén-kéngkén kadi niki. Ah, asana wénten liang, liang khusus asana niki, kénten. Pil itu, Pando. Liang pil niki, liang pil. Nggih. Pria idaman lain. Ah, nggih. Nah, yén nika yakti tan wénten sané nyidayang jagi nglukat punika tan wénten. Nggih, kecuali yang bersangkutan nyak nglukat iban, nggih, kénten. Yén betes tirta panglukatan Ratu Pranda dong setiap hari makarya. Kaya kal ketisin tirta nyak kal ya pesing niki, niki pun ten kena ban, kénten. Jadi intiné dados tunasang panglukatan. Lukat artiné dados. Nggih, panglukatan senistané nunas tirta panglukatan di kemulan dados. Yén ka griya dados, gedénan buin bedik kayeh ka segara malu melukat, lukat segara, tekun segara, buin san melukat ring jumahné. Ah, kadi nika. Nika agengan sampun. Lah, kénten. Nika. Yén kal jeg ngelukat nika, intiné pasti kal ical napi ten letahné, Ratu ten purun menjamin. Nggih. Diastun puja panglukatan, nak monto-montoan kan pujané. Nggih. Puja panglukatan ja pasti semua kal ngaé pang ia sing nu letah kénten kénten. Kénten nyak apa sing nika kan kembali kan yén ia terus kal sapunika pang 100 kan lukat tetep tuh kénten. Sing mempan ada panglukat itu mempan. Oh, kénten. Nah, bénjang, yén suba ia mati, apa ia maan swargan apa sing? Di suba lekad ia kal dadi apa, kal dadi apa? Ratu Pranda kéné malu, Ratu kal matakon malu ka swargan. Matakon ka swargan malu kéngkén kal. Madak énggal ada jawabané. Nika méweh nika, méweh. Santukan wénten nika sané kabaos bénjang nika, mané madan karma wasana. Nika sané muat. Kéngkén kal béda mani karma wasanané ngaba nika, sapunika. Apa maan swargan apa sing, ten uning masih, nak ia suba ngaba bebekelan mrika, kija kadén kal aba nika, kénten, teka ditu, apa kal tegal itu kudiang apa sing sedawan? Apan kéto gegaén pidan. Ten uning masih kénten, yén nak wani kadén, apa kal nyuruh pongpongan kadi ten uning masih. Nika ten uning Ratu Pranda nika. Santukan Ratu Pranda tondén maan matakon kénten. Nah, mangkin intiné, glemekin dumun. Yén wénten kadi sapunika, glemekin dumun. Madak-madak yén sampun ya glemekin, ngidang ya berubah. Yén ten kénten, sanksi wénten. Sapunapi sanksi pamidanané? Kan wénten sampun, kadi sapunika wénten. Ya, kadi sapunika wénten. Nggih. Puput rasané sampun nggih. Do pitakon kéto-kéto sih. Semua nggih, indik terakhir sané mangkin sampun prasida niki nggih. Sampun akéh niki indik nganu niki. Indik ketekep-tekep sané santiang ring kraman titiang sareng sami. Inggih, kraman titiang sareng sami, lanang istri, nggih, duaning niki sampun niki pitakén sampun akéh kénten, Ratu Pranda sampun nyawis sami kénten. Nggih, di sajeroning pamargi niki menawi wénten yén kirang langkung nggih, tuna langkung kénten taler ring wicara wénten kesalahan kénten nggih, titiang nunas geng sinampura. Mangkin sineb titiang niki Dharma Wacana antuk Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.